Yn ôl Act Cydraddoldeb 2010, mae'n weithred hiliol os gewch chi'r cam drin am un o'r pwyntiau canlynol. Eich lliw croen, cenedligrwydd, eich tarddiad ethnig neu eich tarddiad genedlaethol. Mae mam fi o deulu Sipsiwn a dyma chydig o eiriau dwi wedi glywed dros y blynyddoedd sy'n cael ei ddefnyddio'n erbyn y bobl yna ac yn erbyn Irish Travellers. Sipsiwn. Mae'n bwysig nodi fod y gair yma weithiau yn cael ei gynsidro fel slur, oherwydd sut mae'r gair wedi cael ei ddefnyddio'n erbyn y gymuned dros y blynyddoedd, ond mae yna lot fawr o deuluoedd, enwedig yng Nghymru, yn unieithu hefo'r gair. Mae bobl Sipsiwn wedi bod yn y wlad ers yr 16eg ganrif a maen nhw ar gael ar hyd y wlad i gyd, a mae'n bwysig nad yda ni yn ei gymysgu gyda Irish Travellers, sef grŵp ethnig gyda greiddiau, hanes a traddodiadau gwahanol. Tincar. Gair sydd wedi bod o gwmpas ers chydig o ganrifoedd i ddisgrifio gweithwyr metal, swydd oedd llawn Irish Travellers. Bellach, mae'r gair yn cael ei ddefnyddio fel slur sarhaus yn erbyn y bobl yma. Da chi bod o glwad am disgrifiad rhywun yn Blin fel tincar, mae even Bryn Fawn wedi bod yn canu amdano fo, a mae'n awgrymu fod Irish Travellers i gyd yn bobl annifyr a Blin. Chav. Mae hyn yn air mae pob yn bawnd o ddefnyddio ar rhywpwynt yn y bywydau siŵr o fod. Mae o'n derm sydd fwy clasys dwan na ydi o yn hiliol, ond wedi deud hynny gan bod o yn air Romani, sef iaith y Sipsiwn amdan plentyn, mae'n hawdd gweld sut mae o'n peintio bob un plentyn efo'r un brwsh, fel pobl twp a drwg yn gyffredinol. Ysdyn ni'n meddwl bod lot o bobl yn mynd i gynsidro chi'n hiliol os ydych chi yn defnyddio'r geiriau yma heb wybod i wir ystyr, ond mae'n bwysig cofio y greiddiau hiliol yma, ac i ystyried hynny cyn ei ddefnyddio hyn ymlaen.